Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg uas cov hnov hmov thiab tshua sawv daws. Kuv Hmoob Dawb Channel zoo siab rov qab tau los ntsib peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau saum huab saum cua saum no thiab mas kuv zoo siab kawg li. Lub sij hawm caij nyoog txuas mus ntxiv tom ntej no kuv yuav rov los tham txog ib qho xwm txheej dab phim nyuj vais txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab nawb ib tsoom mloog sawv daws. Mas nej ib txhia kuj tau sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias yog vim li cas dab phim nyuj vais yuav coob ua luaj li. Mas nqe no kuv yuav teb rov tsis tau rau nej vim rau qhov yus tsis tau yog tus mus raug thiab mus ntsib li. Tsuas hnov los ntawm tej niam tej txiv tej pog koob yawg koob uas cov laus laus txheej thaud lawv tau khiav tsov khiav rog los mus, es lawv mus ntsib ces lawv thiaj muab tham thaum ntu zus los txog lub vij ceeb tam sim no xwb. Mas nyob li zaj no kuj muab los ntawm ib tug yawm txiv lub npe hu Tooj Zeb Vwj uas nyob rau sab Pham Mwas ntawd. Nws kuj tau muab cov ncauj cov lus uas sau tuaj rau kuv li ob peb hnub no lawm, tab sis kuj tsis xyeej lub sij hawm uas yuav muab coj los tham pub rau peb mloog ua ke li thiab. Es yog li ntawd nyob rau hnub no zoo caij zoo nyoog kuv thiaj yuav rov los muab tham pub rau peb mloog ua ke tsim kev lom zem nyob rau saum huab saum cua saum no ib zaug dua thiab. Vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav rub lub siab ntev rov tig los koom nyob li zaj tshiab no txij ntua lub sij hawm thaum pib no kom txog rau thaum xaus thiab na. Mas raws li tus yawm txiv Tooj Zeb Vwj no nws hais, nyob rau xyoo 1952 ntawd ces tseem muaj ib lub zos uas lawv muab hu ua lub zos Xyoob Puj Tswm. Mas lub zos ntawd cov niam cov txiv lawv los yeej coob lawm thiab, yeej muaj li ntawm 20 tawm 30 tawm yim haiv Hmoob thiab. Mas lub zos ntawd mas cov niam cov txiv lawv los yuav sib sib hlub ua dab tsi los yeej sib pauv zog ntws ua liaj ua teb. Nyob rau xab maim thaud mas tej niam tej txiv tseem nquag nquag ua liaj ua teb. Ces ntawm lub zos ntawd mas hav zoov yeej tseem loj loj kawg nkaus li. Hav zoov mas dub nciab uas hais txog tej uas tawv txoob, ntoo toov laj ntoo si lav tej mas loj loj thiab. Nyob rau ntawm lub zos ntawd ntsia xwb ces yeej hav zoov dub nciab rau qhov txhia qhov chaw li. Sawv ntxov tsees xwb los yeej hnov kauv mas tshe zom zaws tim tej tuaj li. Ces tseem muaj ib tug yawg uas lub npe hu ua yawg Tsav Ntxawg uas nyob rau ntawm lub zos ntawd thiab. Mas tus yawg Tsav Ntxawg ntawd mas yog ib tug neeg siab tawv thiab tau luag kawg nkaus. Nws mus qhov twg los yeej tsis tshua nyiam coj neeg tsis tshua nyiam yaum kwv tij neej tsa nrog nws mus li thiab. Ces txawm muaj ib lub niag caij los lub niag caij ntawd ces yog lub 3 hlis ntuj rau 4 hlis ntuj uas txiv vaj khaum tej tab tom siav siav ntag. Cov niag txiv vaj khaum liab uas cov txiv mas yeej txi luaj ntiv taw mas yeej siav siav liab plwb plais li. Mas nquab ntsuab noog aum vag noog liaj roov, tej me liab me cuam los yeej nyiam los noj kawg nkaus. Npua teb tej kauv tej los yeej los khaws cov txiv uas poob rau hauv av thiab no na. Ces txawm muaj ib hnub ces muaj li plaub tsib leeg kwv tij ntawd lawv txawm tau sib yaum mus yos nyob rau puag tim lub hav zoov uas lawv muab hu ua Dej Liab no. Mas phab kwj ha ntawd mas raws li tus yawm txiv Tooj Zeb no muab piav mas tus dej kuj tsis tias yuav ntws kom liab plaim cuag ntshav thiab no na. Tus dej mas yeej ntws ntshiab si tab sis cov pob zeb hauv ces tib cov pob zeb liab liab thiab nyob rau phab ntawd ces yog av liab no na. Ces lawv thiaj li muab hu hais tias nyob rau puag pem kwj deg Dej Liab tab sis mas lub kwj ha thiab tus kwj deg ntawd mas hav zoov yeej tsis yog tias yuav me me dog dig li na. Hav zoov ces yeej ntsuab xiab hav toov laj ntoo vaj khaum ces siab siab kawg nkaus. Ces lub nyas ntawd yog koj mus yos no ces txiv vaj khaum tab tom siav siav tej thiab ces koj mus yos ces koj thiaj tau tua tsiaj nruab nrag nruab deg thiab no na. Ces tseem muaj li plaub tsib leeg kwv tij ntawd mas muaj ob tug mas hu Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd no. Mas Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd mas yog ob tug thawj coj ob tug hlob tag nrho ntawm uas lawv plaub tsib leeg ntawd. Ces tseem muaj li uas ib ob tug nyuag yau ntawd nrog lawv mus thiab no na. Ces lawv txawm tau sib npaj uas sib yaum hais tias lawv yuav mus yos nyob rau puag tim kwj deg Dej Liab li ib hmos ob hmos tej mam los. Ces lawv kuj sib yaum li ntawd ces lawv kuj npaj tau khab khoom txhij txhua lauj, ces nyob rau tag kis sawv ntxov tsees ntawd ntag, ces Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd txawm tau sib tham hais tias, Yog peb twb npaj tiav li nag hmo lawm ces mus ntag lauj. Nyob rau tid los kuj tsis yog qhov hais tias yuav ze ze thiab, yeej yog deb kawg kiag nkaus li thiab ces tias npaj tau ces mus. Ces zaum ntawd ces pab niag me thiaj txawm tau sib npaj mus lauj. Ces lawv mus ib tav su kev ces poob thav plhuav plaws tawm plaws rau ib tug dej loj na. Tus dej loj ntawd ces kuj yog tus dej uas tus dej liab, tus kwj deg uas hav dej liab ntawd ntws mus tshwm rau thiab. Mas tus kwj deg dej loj ntawd mas lawv muab hu ua tus kwj deg pob zeb qav kaws, vim rau qhov raws ntug mas cov pob zeb mas nws sawv tej thooj tej thooj li uas pob qav kaws ntag no na. Ces mus txog ntawd ces uas Nyiaj Ntxawg thiab Tsav Npis nkawd thiaj txawm tau hais tias, Peb twb txog qhov no lawm ces tau khoom no lauj. Txog khoom no ces peb ua su noj tso, es yog noj su tag es yuav mus li cas los peb mam li npaj mam li sib tham mam li mus dua. Ces zaum ntawd ces Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd txawm tau hais li ntawd tag nrho ces Pab me tseem tau txo khoom zom zees rau qhov ntawd ces rauv taws ces ce dej los ua su noj tag. Ua su noj tag ces lub hnub qaij zog rau tid lawm lauj, ces yawg Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd txawm hais tias, Ho yog hluas lauj, hmo no ces ntshe peb yuav tau pw no ib hmo tso ho, tag kis tso peb mam li mus yos rau puag pem, rau qhov hais tias lig lawm thiab ces peb mus no txog pem los tsaus ntuj ces lam pw no. Tej no los deb deb peb twb tsis tau tuaj mus yos txog li thiab, nyaj tej no yuav muaj tsiaj tua thiab lauj. Ces Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd txawm tau hais li ntawd tag nrho ces ob niag me thiaj tau txo khoom tsuag tsuag rau qhov ntawd ces lawv ua, txawm tau txib ob niag hluas tias, Ua, nej mus txiav kom tau ob tug ntoo los rau peb yuav tua lawj tsev no ces txawm hais tias tag kis tej peb yuav mus yos deb rau puag pem los li cas los yuav rov los pw kom txog rau puag nram peb lub chaw no xwb, vim rau qhov hais tias nram no thiaj li muaj dej thiab chaw thiaj zoo pw, thiab thiaj li ze kev ces yuav mus tsev ces ev loo khoob khoom ces nce toj mus tsev xwb. Ces ob yawg hluas txawm tau uas txib kiag ib leeg ib rab riam mus txiav ntoo no los mas. Ces mus txiav cov niag ntoo uas raws li hais ntawd mas cov ntoo xiav tawv rau na. Ces txawm mus txiav kiag tsuag tsuag tau ob tug nyuag ntoo ntawd ua cas rub pheej daig saud lawm ne tsis poob li. Ces ob yawg hluas txawm tau sib sib zog rub, ob leeg tib zog rub nrov ruag tag nrho ua cas poob nthav tib tug me nyuam liab dub nrov khuj pauj los. Ces ob yawg hluas txawm tsis cia li txawm muab niag me nyuam liab ntawd txhom los no na. Txawm cia li muab niag liab ntawd txhom los ces los txog ces yawg Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd thiaj txawm tias, Ub, es neb mus txiav ntoo xwb es ua cas laib niag me nyuam liab ne? Ces ob yawg hluas ntawd thiaj li txawm hais tias, Ub, wb mus txiav ntoo es ua cas wb lauj nham niag me nyuam liab cia li poob saud los tiag hlob. Ces ub, zaum ntawd ces ob niag laus ntawd sib sib ntsia tas ces txawm cia li tias, Kav liam, muab nws tso mus. Ces rov qab muab niag me nyuam liab ntawd cia li muab niag me nyuam liab ntawd tso khiav mus lawm. Ces lawv kuj tuam tsev tsuag tsuag tau qhov ntawd ces lawv pw hmo ntawd ib hmos. Ces kuj tsis muaj xwm dab tsi thiab ces tag kis ntawd lauj, tag kis cuaj tib ntxo ntag, yawg Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd ces yeej sawv uas ntxov ntxov li 1 moos 2 moos los ua mov ua zaub siav siav to lawm. Ces ob niag hluas ces tub tub nkeeg ces nkees nkees thiab lim lim no na, tos tej laus tseem tshua xav coj cov hluas nrog tej laus mus yos los zoo li no. Ces ub, tag kis pom kev lauj, ob yawg laus uas yog yawg uas Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg nkawd thiaj txawm tau tsa ob yawg hluas sawv noj tshais tsuag tsuag tag nrho ces ob yawg txawm tau txib tias, Na, neb ib tug hluas ces neb ntim pob mov no ces ib leeg ev mov su xwb os. Ces peb mus nce roob rau puag pem kwj ha dej liab pem thiab seb puas muaj txiv vaj khaum qhov twg siav, es puas muaj npua teb los khaws thiab puas muaj nquab muaj dais, puas muaj nim no noog puj daum dab laug tej ya los noj ces peb yuav tua. Ces txawm hais li ntawd tas rau ob niag hluas ces ib niag hluas ntawd txawm tau ev cov niag mov su ntawd, ces lawv thiaj tau mus no na. Ces lawv mus mus ces txog rau puag pem ib nta zag ces uas no Tsav Npis thiaj hais rau yawg Nyiaj Ntxawg tias, Ub, txog qhov no lawm ces koj los yog tus laus kuv los yog tus laus ces wb sib faib tso, ib tug hluas nrog koj mus phab roob no tod, ho ib tug hluas nrog kuv mus ces kuv mus phab roob no tod tso. Ces ib pliag peb mam li mus sib ntsib rau puag pem dawm pem, mam li mus sib nrhiav kom tau nyob rau puag pem os. Yog tias nrhiav tsis tau no los tav su tshaib plab ces yog neb uas tsis ev mov su ces neb tshaib plab ces neb kav tsij nqis los rau puag nram chaw no na. Ces mus pom txiv vaj khaum li cas los ib pliag sib qhia ces peb mam li mus zov. Ces txawm hais li ntawd ces uas yawg Tsav Npis nkawd txawm tau mus ib phab, ho yawg uas Nyiaj Ntxawg nkawd txawm tau mus ib phab lawm ces mus lauj. Ces Nyiaj Npis nkawd txawm tau mus ib phab niag tw roob tav phab qab zeb ntawd rau tod ces kuj mus pom ib lub qhov tsua rau tod. Ces mus pom ib lub qhov tsua rau tod ces ub, lub qhov tsua ntawd mas puav coob coob tag kev nkaus li os. Ces niag hluas ntawd ces tsis xuam xim tsis paub dab tsi los. Ces ua cas lub qhov tsua ntawd ces nkawd txawm tau nkag mus rau hauv ces muaj uas ob niam txiv puav na. Muaj ob niam txiv puav ces ob tug puav loj tshaj plaws li ntag, cov puav ces puav nas tab sis loj tshaj txhua tus li. Ob tug puav ntawd xwb ces twb luaj cov tsau luaj sab cib no lauj, ob tug uas puav ntawd mas loj tshaj plaws li. Ces yawg hluas tsis paub ces yawg hluas thiaj txawm tau rau ntua rau tib teb rau ib tug puav ces thaum ntawd ces nws lub suab qw tam sim ntag no na. Thooj txhij rab phom ntawd nrov ploj tag nrho xwb ces nws lub suab qw ua no ntag. Ces ub, tus puav ntawd txawm ya plawg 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 zoo yuav poob yuav poob yuav poob tawm plaws nraum ncauj qho ces pawv li ntawd li lawm. Ces ub, tsis paub hais tias xyov tua saud es tus puav ntawd quaj es nws mloog tsis tau thiab zoo li neeg qw los, los yog qhov tsua nim no loj loj ces koj tua ces nws ntxhe qhov twg koj tsis paub los yog ua cas li lauj. Ces yawg hluas ntawd tsis paub hais tias yog ua li cas ho zoo li ntawd no ces yawg mam tawm hauv qhov tsua los mus ces uas nim no yawg Tsav Npis twb mus yos lawm. Ces yawg mam li mus nrwb yawg Tsav Npis ces mus xuav xuav yawg Tsav Npis ces yawg Tsav Npis kuj teb tsis tshua deb nram hav tuaj thiab. Ces mus txog ces yawg Tsav Npis kuj nug uas yawg hluas ntawd tias, Ub hluas, koj tua dab tsi? Ces yawg hluas ntawd kuj qhia yawg Tsav Npis tias, Ub hlob, kuv nkag mus rau lub qhov tsua ntawd ua cas muaj ob tug puav loj loj luaj sab cib. Kuv tua ib teb ua cas tsis raug ne, los xyov raug nws tsis tuag nws cia ya yuav poob tawm los mus ces ua cas tseem hnov quaj ib suab. Ces tus hlob ntawd uas yawg Tsav Npis tseem muab yawg hluas no cem cem tias, Koj ruam los ua cas? Yuav lam muaj tej tug puav yuav mus luaj lub sab cib na. Koj ruam luaj lauj tub lauj, tsis xyuam xim li, txim txiaj me ntsis me. Tseem muab yawg hluas ntawd tsawm tsawm no na. Tseem muab yawg hluas ntawd tsawm tsawm ces nkawd txawm tau mus yos yos rau puag pem toj ces mus pom rau ib tsob txiv vaj khaum liab uas siab siab kawg nkaus. Tsob txiv vaj khaum ntawd ces cov txiv mas siab siab liab plaim ntag, qa nquab ntsuab qa dais uas nquab dais nquab ntsuab liab cuam tej mas ya uas plig plig plawg plawg rau saud. Lawv noj tsob txiv ntawd mas quaj ntsuag qees puj daum dab laug tej, mas lawv noj ya ntsuag qees li ntag. Tab sis tsob txiv ntawd ces kuj ho tsis pom hneev npua teb hneev kauv los khaws li thiab. Ces txog ntawd ces nim no yawg Tsav Npis twb xav hais tias kav liam tsis hu, tab sis mas ho xav tias lam xuav saib yawg pov teb qhov twg tuaj. Ces yawg Tsav Npis thiaj txawm tau tsa kiag qhov ncauj xuav kiag ob peb teg hu hu ob yawg tias, Ob yawg, ob yawg. Ces ua cas txawm sim hnov xuav teb kiag pem toj tuaj tias, Dab tsi os? Ces yawg Tsav Npis thiaj tias, Los nram no. Ces Nyiaj Ntxawg nkawd thiaj txawm tau ncaj nram lawv tej nkaus nram no ces tib tsob vaj khaum siab tsis siab, noog mas ya plig plig plawg plawg saum ntsis ntag no lauj. Ces lawv kuj tau tua tua ob peb teg ntawd tsis raug thiab ces lawv kuj tias, Ub, siab dhau lawm ces kav liam lauj. Twb pom tsob txiv li no lawm ces peb mus nram tsev tso. Lig lawm thiab ces tsam no lawv yuav tsaus ntuj ces rov qab nqis nram chaw. Ces tag kis cuab tib ntxo peb tho kev du lug tuaj ces peb mam li tuaj ua lawj rau ces tua ib hnub saib puas tau tsiaj li cas. Ces lawv txawm tau sib tham li ntawd ces nim no Tsav Npis thiab Nyiaj Ntxawg lawv thiaj txawm tau rov los rau puag nram chaw no. Ces los txog nram chaw no ces lawv yeej tsis tau tham qhov xwm no rau uas yawg Nyiaj Ntxawg nkawd paub li os. Yawg Tsav Npis thiab yawg hluas nkawd ob leeg nkawd mus ib phab ces nkawd thiaj paub xwb. Ces ua cas hmo ntawd ces lawv los pw lauj, lawv los pw ces txawm muaj ob niam txiv uas mab daum los ua npau suav rau yawg hluas ntag no. Muaj ob yawm txiv mab daum los ua npau suav rau yawg hluas tias, Ub, yawg hluas, ua cas koj yuav tsis txim txiaj li? Kuv poj niam wb na, wb pw wb vaj wb tsev zoo zoo na, ua li cas koj tseem nkag los tua raug kuv ib sab ceg no mob tag npaum li no thiab? Ces txawm los ua npau suav li ntawd rau yawg hluas ces ntawd tias, Nej cia li mus tsev na tag kis na, yog nej tsis mus tsev nej tseem rov qab tuaj txog pem wb vaj wb tsev thiab ces ntshe ua plaub ua ntug tsis txaus siab rau nej na. Ces txawm ua npau suav li ntawd rau yawg hluas tas xwb ces txawm cia li rov lawm. Ces yawg hluas ntawd tsim dheev los txog ces ub ua cas fwm npliag nplaws, mloog rau puag pem hauv hav qhov qub chaw lawv nqis los ces nrov nqaj to pem tuaj xwb. Hnov cua tuaj vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj rau puag pem lawm. Ces yawg hluas ntawd kuj xav tias, Ab, nim muaj dab tsi lawm cas? Ntshe tuaj pw hav tsuag no ces ntshe noj tso npau suav ntau xwb hos. Ces yawg hluas ntawd kuj tsis hais li cas rau pab yawg thiab ces kuj rov qab pw. Ces pw ces tag kis cuab tib ntxo lauj, ces lawv rov ntim su ces lawv yeej hais tias, nim no ntim mov tab sis ces mus rau puag pem roob pem ces mus tua noog tau ces noj mov noj su pem xwb no na. Ces lawv txawm npaj tau ces tag kis sawv tib ntxo ces lawv yeej paub txoj kev txoj lw zoo zoo mus rau pem tsob txiv vaj khaum ces lawv yeej ncaj nraim mus li peb plaub caug tas nas this yuav luag muaj ib xuab moos kev ces mus ti nkaus rau puag pem tsob vaj khaum pem ntag. Ces mus txog ntua rau pem ces tab tom muaj ib tsob ntoo uas luaj li lub thoob khub uas tuaj kiag ntawm qaum ntoo ntawd rau saud. Ces thiaj txawm tau hais rau ib yawg hluas tias, Na, koj ib yawg hluas ces koj nce tsob ntoo no mus zom saum khib ntoo saud ntag no na. Ces tus nce tsob ntoo ntawd ces yog tus tua ob niam txiv uas tsau los tias ob niam txiv puav ntawd ntag. Ces cov uas ob yawg laus thiab ib yawg hluas ces lawv tias lawv nyob hauv no khaws xwb. Ces ntawd nce mus rau saud lawm ntag no na, ces nce mus rau saud ces yuav mus tua noog ces tua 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 ces kuj tau noog coob lauj, kuj tau li ib pawg noog lawm thiab ntag. Ces lawv twb hais tias kom yawg nqis los noj su tso mas rov mus tua no los yawg kuj siab dhau ces yawg tias kom lawv kav tsij noj lawv ntag. Ces ua cas tos nco xwb ya tib tug tsau luaj lub sab cib nrov npeeg tim tsob ntoo vaj khaum tim tuaj tib nplawg yawg qhov muag. Ces ua rau zaum ntawd ces yawg cia li yuj lais cuag tso taub paug saum ntsis ntoo saud los mus lauj, ces cia li nrov kuj los toog cuag Nim no ib tug phawj twm poob rau nrad ces o, yawg hluas ntawd poob ntoo pauj saud los lauj. Ces pab yawg mam li dhia mus txog ces yawg ces twb ntshav ntswg si laws ho twb taub hau tawg tas, tsoo pob zeb hauv tuag hauv lawm lauj. Ces o, pab ntawd hais tias, O, ua cas peb yuav cia yawg nce ntoo thiab lauj? Twb ib tug laus mas tsim nyog kom txhob nce nyob hauv av no tua tau li cas yuav li ntawd sas. Ua cas tseem cia yawg hluas no mus nce ntoo zoo li no lawm thiab ces ntshe muaj xwm lauj. Ces ua cas lub sij hawm ntawd ces nag loj lauj, nag ces zij zuag zij zuag tam sim ho xob ces laim pes tsia ho xob ces quaj ntig ntwg los mus ntag lauj. Ces ob yawg laus twb xav hais tias lub niag caij no tsis yog caij ntuj nag lawm na, ua cas yuav muaj ntuj nag loj tag npaum no li. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ces lawv mloog ces tsw nyoos ntxiag los mus ho tsw av mos ntxiag, mloog kwj deg ces nrhoo nrooj xwb lauj. Ces pab me hais tias, Zaum no ces tsis khw lauj, xwm txheej nyuaj siab lawm lauj, ev yawg hluas no mus nram chaw tso. Ces pab me sib hloov muab yawg hluas ntawd ev los mus. Ces ev los mus txog nram ntug dej no ces o, dej huam los loj loj lauj, dej huam los mus ces dej ces daj rhuv liab plaim ho. Lub sij hawm ntawd ces twb tav su hnub qaij lawm lauj. Ces dej ces nphau nphwv los mus nphau liab nphau ntsuab ho dej loj loj kawg nkaus li os. Dej loj loj kawg nkaus ces o, tsis khw lauj, yuav tsis hla dej no mus rau sab tid ces yawg hluas no ces yuav tsis khw lawm, tuag lawm thiab ces tias peb tsis ev mus kom txog tsev hmo no ces ntshe yuav muaj xwm xwb. Ces ua li cas los tsis khw ces lawv thiaj li tias yog li ntawd ces peb taug dej nqis hav lauj. Taug dej nqis hav seb puas muaj tej tsob ntoo uas yuav kom hla tau ces peb nce ntoo mas hla. Ces lawv kuj taug taug niag dej ntawd mus li ntawm uas 10 tawm mev rau nram hav ces kuj muaj ib tsob vaj khaum nyob rau nrad na. Tsob vaj khaum ntawd ces tuaj kiag ntawm ntug dej xwb ces nws rawv yuav luag hla dhau rau tus ntug sab tid no na. Ces ob yawg laus thiaj hais tias yog lawm lauj, ces peb taug yav ntoo no rau tod ces peb dhia kom dhau rau sab tid xwb. Ces uas Nyiaj Ntxawg thiaj li hais rau yawg Tsav Npis hais tias, Au, yawg Tsav Npis na, koj nyob twj ywm qhov no nrog yawg hluas nyob qhov no, ces kuv hla seb puas dhau rau sab tid no na. Ces yawg Nyiaj Ntxawg txawm tau uas pais lauj, yawg txog tom ntsis ces twb tau dhia rau sab tid ces kuj dhia dhau rau sab tid ces yawg kuj hais tias, Ua yawg Tsav Npis, coj yawg hluas koj los rau tom no ces tu ib txoj hlua kom loj rau na. Tu ib txoj hlua kom loj loj khi rau yawg hluas lub duav ces nws muab yawg hluas cuam los ces kuv mam li rub kom tau rau sab tim ntug no, li cas los yawg hluas twb tuag lawm. Ces ua nyuaj kawg nkaus li thiab no na, ces lawv kuj xuas ib txoj hlua khi yawg hluas ntawd lub duav ces ob yawg nyob saum ntsis ntoo muab cuam los, mas tsob vaj khaum ntawd mas nws yeej rawv ze ze nplaim dej xwb ces yeej tsis siab thiab qis qis xwb no ne. Ces thiaj muab cuam rau sab tid ces ub zaum ntawd ces pab me hla dhau tus dej ntawd ces ua cas thaum hla dhau lawm ces ua cas tus dej ho me me dua lawm thiab no ua cas tus dej rov me zus me zus me zus ces tus dej cia li me me lawm thiab. Ua cas lawv hla nyuaj tag npaum li. Ces lawv los txog ces lawv tu khoom kiag tsuag tsuag ces pab me sib hloov muab yawg hluas ntawd ev los mus ces los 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 ces twb ib tag hmo npam li 11 moos 12 moos ces lawv mus txog ntua rau puag pem zos no ces mam li los mus tsa niam tsa txiv ces mam li mus qw zej qw zos ces lawv mam li muab yawg hluas ntawd coj los ua dab ua qhua tiav tag ces lawv mam li sib nug sib nug los mus ces lawv mam li piav tej xwm txheej no. Lawv mam li piav tej xwm txheej no los mus rau lawv paub ces lawv tias, Ub, nej pab hluas no nej tsis txim txiaj ne, nej mus yos ces nej mus thab luag li no, ces luag thiaj rov qab los ua rau nej ne, nej cov me nyuam no nej tsis txim txiaj ne. Ces tseem ywm ywm li ntawd ces ua cas nyuam qhuav tau tsis ntev li peb plaub hnub qhov ntawd xwb ntag no na. Vim rau qhov hais tias txiv vaj khaum mas koj cia ntev ces nws yuav dua tag lawm thiab no na. Ces uas Nyiaj Ntxawg thiab Tsav Npis nkawd tseem muab tham tham ces ub yawg Tsav Ntxawg kuj hnov lauj. Ces yawg Tsav Ntxawg kuj mus noog paus noog ntsis hais tias yog li tsob txiv nyob rau li cas li cas no ces yawg kuj qhia rau yawg Tsav Ntxawg ces yawg Tsav Ntxawg nws kuj tau los mus npaj ces nws mus lauj. Yawg Tsav Ntxawg mas nws ua ib yam kuv hais, tsis tshua nyiam yaum uas neej yaum tsav, tsis tshua nyiam yaum kwv yaum tij no nws mus li os. Nws tib leeg xwb ces nws tau tau luag ces nws yeej mus nws li. Ces nws tib leeg ces npaj ntawd ces nws mus lauj, nws tib leeg xwb ces nws rau siab mus, nws tsis tos leej twg ces khiav khiav xwb ces 3 xuab moos xwb ces mus poob thav plhuav plaws rau puag hauv tus dej ntag. Ces poob thav hauv tus dej hauv lawm lauj, ces nws kuj tau mus txo kiag nws lub nra rau qhov ntawd ces nws kuj tau nce kiag txoj kev ntawd mus raws nraim qhov lawv qhia. Ces nws kuj mus txog rau puag pem ib kis uas tw zeb ces nyob rau ntawd mas muaj ob lub pob zeb loj loj sawv nyob rau ob sab ntug kev os. Ces mus qhov txog qhov ntawd ces txawm tau nce kiag lub pob zeb loj loj nram hav, sawv tsees nuam kiag yaj ua cas noog yuav quaj coob ua luaj rau pem kwj ha pem ne. Noog mas ya zawm zaws quaj ntsuag qees quaj nrhau nrooj pem tuaj xwb ntag. Ces yawg thiaj xav zog tias, Ub, tej zaum yog tsob txiv pem lawm ntag lauj. Ces yawg thiaj li tso plhuav yawg nqis kiag lub qab zeb ntawd los mus ces yawg khiav ceev ceev los mus txog ntua rau pem ces yog tiag lauj. Tib tsob txiv siab siab tab sis yawg tsis pom lub qhov tsua, lub qhov tsua mas nyob rau hauv qab kiag xwb os. Ces yawg tsis pom lub qhov tsua ces yawg los mus tua noog ces tua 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 noog tsis nco qab ras txog lauj. Ces tua noog kub siab heev ces tua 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 tsaus ntuj lauj. Twb tsaus ntuj kiag lub hnub ces twb tshuav li ib do tim npoo roob lossis lub hnub twb poob kiag tsis tau tsaus ntuj xwb no na. Ces hauv hav zoov ces yeej tsaus lawm tab sis tej noog tshaib tshaib plab ces nws yeej ya los noj txiv saud li ces yawg tua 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 ib pwm qhov ntawd tsaus ntuj ces ub, tsaus ntuj lawm tiag lauj, yuav mus nram chaw lawm maub lawm xwb, kab teeb mus xwb ntshe uas yuam kev thiab ces puas cawg lauj, lam khooj rau qhov no tag kis kaj ntug tso mam li mus lauj. Ces thiaj rauv tau lub cub tawg ciaj liab pliv rau ntawm uas qaum hauv paus ntoo vaj khauj ntawd ces yawg pw ntawd. Ces yawg pw ntawd ces ua cas tib pliag ntshis xwb ub, cuaj tuaj fiv ntws ntag no lauj. Ces ua cas nrov tsuag tsuag rau saum tsob txiv vaj khaum saud. Ces yawg tsav ntxawg thiaj li kab hlo yawg lub teeb rau tib tug mab qhuav muag mas liab plaim xwb ntag. Ces yawg rau ntua yawg rau yawg rab phom keb rau ub siab tua tsis raug lauj. Ces thiaj xav tias, Ab, siab tag npaum no ces kuv rau ib lub mas txwv rau tso. Ces kuj txawm tau tshawb kiag tso tso ib lub hnab kub daub ces tib lub hau mas txwv uas 15 teg uas cov mas txwv tooj ntawd no na. Ces thiaj rau ntua lub mas txwv tooj rau hauv, rau ntua rau teb xav ua nkig nkuav mus rau ces nyuag mab ntawd cia li poob rub lug poog rau nrad. Ces thaum poob rub lug poog nrad ces hnov lub suab qw tam sim thiab ntag no na. Thaum rov ploj tag nrho rau uas tus mab poob nthav saud los xwb ces yeej no rau puag hauv li lawm thiab no na. Yawg hnov tej xwm txheej txawv txawv li ntawd ces yeej tsis mus xauj li. Ces pw hmo ntawd lauj, pw hmo ntawd ces cua hlob hlob tag kev nkaus ces tib pliag zoj xwb ntag lauj. Thaj tsam li ib tag hmo uas npav li 1 moos 2 moos ntawd ntag no na. Npav li 1 moos 2 moos ntawd xwb ces ua cas txawm sim hnov suab mas quaj nqhuab npho, suab mas quaj tug luab nrag tej qab roob tuaj mus. Ces txawm hnov tib lub suab ua txawv txawv ntag no lauj. Txawm hnov lub suab ua mas ib aub ib aub ib aub ib aub rau puag pem hauv hav los mus ntag. Ces yawg tsis tsaug zog lauj, ces sawv los nte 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 taws ces pheej hem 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 li ntawd ces cua hlob ib hmos. Tag kis sawv ntxov tsees xwb ntag ua cas pheej hnov quaj xib xib rau hauv taw tsua hauv dua. Ces yawg xav tias mus nyas seb dab tsi ntag. Ces ua cas yawg nyuam qhuav nqis kiag ib nyuag theem rag rau hauv ua cas rov qab yog ob niag puav loj loj dua lauj. Ces thaum uas pab yawg los txog tim zos mas pab yawg tsis tham txog qhov no rau yawg paub os. Ces yawg tsav ntxawg tsis paub ces yawg tsav ntxawg txawm rau ntua rau ib tug puav dua ntag. Tib teb tag nrho ces ua rau tus puav ntawd cia li poob nrov kib klog poog rau hauv ntag. Yawg nqis kiag mus kab teeb xauj ua cas qhov twg qhov dub lug xwb, tsis pom dab tsi li. Ces thiaj xav tias, Ub, ua cas lam muaj tib tug puav loj tag npaum no ne, puav nas ntag lauj. Yawg txawm xav li ntawd no. Ces tias puam chawj tsis pom los kav liam los mas rov qab mus tua noog pem kom tau ntau ces nqis nram chaw xwb, tshaib plab lawm, nag hmo tsis tau noj hmo li. Ces rov nce los txog ntua pem tsob txiv vaj khaum pem no ces rov los tua noog dua lauj. Tua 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 noog ib tav su tshaib plab heev lawm lauj. Tsis tau noj hmo li ces tshaib plab heev li ces mus nram chaw lauj. Ces rov nqis pem los li 30 tawm nas this poob nthav plhuav plaws puag nram yawg lub tsev pheeb suab no ua cas los txog nram yawg lub tsev pheeb suab no yawg cov mov ces dab tsi muab tsuab tag muab pleev lub tsev ces mov li mov xwb ho. Muab yawg tej mov nchuav do tshauv ntawm ntug cub ces mov ces tshauv li tshauv xwb lauj. Ces yawg los txog ces yawg nroo nroo tag ces yawg rov los cuab lauj kaub ua ces tshaib tshaib plab tag kev nkaus ces yawg noj mov ces yeej hu tim tswv liaj teb chaws tab sis nrog yawg noj lauj. Mas tus yawg tsav ntxawg no mas nws niam thiab nws txiv ces yeej xiam ntev ntev lawm ces nws yeej muaj poj niam ces nws yog tus neeg nrab neej laus lawm. Ces nws noj mov tag nrho ces ua cas lub ntuj cia yuav rov ntxhoo zus ntxhoo zus ntxhoo zus ces cia li yuav tsaus lauj. Lub ntuj cia yuav tsaus yuav tsaus yuav tsaus lauj. Ces ua cas lub ntuj cia li tsaus lawm ces ub, yawg tsav ntxawg tias ces yuav txawv tag npaum no ne, nyuam qhuav tav su hnub qaij no xwb na, kuv nqis pem los noj mov li no xwb na, tsis tsim nyog lub ntuj yuav tsaus sai tag npaum no lawm as. Ces ua cas tsaus kiag xwb ces hnov ib lub suab quaj xib xib qa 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 no ces ya cuag tus lub qhov cub ciaj liab plaim pab pem hauv hav no nrov kuag rau saum yawg qaum tsev tsis deb ntawd pem ntag lauj. Ces ua cas tib pliag zoj xwb ces nkag kha tib yawg pov thawj laus tsis laus nqis loo pem los mus ntag lauj. Ces los txog ntua ces tsam hais rau yawg uas nim no Tsav Ntxawg hais tias, Ub, hluas, koj tuaj yos hav zoov thiab puas yog? Ces Tsav Ntxawg tias, Aws, kuv tuaj yos hav zoov thiab, yog li koj ne mus qhov twg los thiab, ua cas los txog ntawm koj thiab? Ces nyuag dab phim nyuj vais ntawd thiaj tias, Kuv ces yeej niaj hnub nyob tej kwj ha no xwb, niaj hnub nrhiav noj nrhiav haus li no xwb. Ces tuaj txog ces nyob nyob ib nyuag pliag ces tsam rau yawg tias, Ub, pas tas tsis nco qab lawm na, koj tua raug kuv poj niam ib sab ceg lov lawm, ntshe wb yuav koj coj mus kho xwb thiaj zoo. Ces ua mus ua tuaj ces Tsav Ntxawg tsis kam li ntag ces nkawd hais tias, yawg dab phim nyuj vais ntawd tias, Koj tsis kam los kav liam, tab sis kuv yuav koj ib qho nqi lauj, koj tua raug kuv poj niam ib sab ceg lov lawm ces tsis tau lauj. Yuav koj ib qho nqi mus kho xwb xwb li ntag. Kuv poj niam sab ceg lov lawm ces kuv yuav tau nqa koj sab ceg mus nruab rau kuv poj niam xwb xwb li. Ces hais li cas los yawg Tsav Ntxawg tsis kam, hais li cas yawg Tsav Ntxawg tsis kam li ntag lauj. Ces zaum ntawd ces nyuag dab phim nyuj vais ntawd ua heev zus heev zus ces cua hlob zus hlob zus tuaj mus ces yawg paub lauj. Yawg paub ces yawg yeej tsis kam yuav tsav ncauj tsav lus hais li. Yawg xav zoj hauv siab hais tias, Ub, niam thiab txiv lauj, yog neb hlub neb pov hwm neb me tub tiag ces thov los pab lauj. Kuv yuav nco neb lub txiaj lub ntsig ces zaum no lauj, kuv yuav tu siab rau neb ces zaum no lauj niam thiab txiv lauj, thov los pab neb me tub lauj. Tim tswv xeeb teb xeeb chaw lauj, pog thiab yawg los pab lauj. Yog li ntawd tag nrho li 30 nas this xwb ntag lauj. Ces nyuag dab phim nyuj vais ntawd mas ua heev tsis heev ntag lauj, ua cas los kiag tib rab nab raj kub sai luaj li plab hlaub los mus ntag no lauj. Txawm cia li los kiag tib rab nab mas loj tsis loj nrov xuav pem qaum tsev los mus txog ntua ces ub, tib yawg nab ntawd cia li ntsia nruj tsis nruj rau nkawd lauj. Ces yawg nab ntawd cia li muab yawg phim nyuj vais ntawd kauv yeem ces sib ntswg yos qhov ntawd ces ub, xa hav vo vo taug kwj dej nqis hav ntawd nrad lawm ces nrov nrov mus rau pog nrad tib pliag ces ntsiag lauj. Ces yawg nkees nkees ces zoo li thaum ntawd ntshe dab tsi mooj yawg thiab ua cas yawg txawm cia li looj hlias qhov ntawd. Yawg cia li looj hlias ces ua cas cia li los tib thaub uas hwj txwv dawb paug los mus txog ntua ces cia li hais rau yawg tias, Ub, me tub na, kuv yog koj yawg na, kuv los puag Xov Tshoj los na, koj hu txog koj yawg lub npe ces koj yawg los pab koj, koj yawg siab tsis kheev os. Mas kuv me tub tag kis nws kav tsij mus tsev na, luag tsis tau tuag, luag mus kho luag tus mob, koj yawg kuj tsis tua luag tuag thiab. Koj yawg tua luag tuag los koj yawg tau lub txim thiab ces koj yawg tsuas ua lawv mus kho mob lawm xwb. Ces tag kis na kuv me tub kav tsij cuab tib ntxo mus tsev os, ces koj yawg hais li no rau koj xwb, koj yawg rov qab mus Xov Tshoj lawm. Ces ua cas dhau plaws ntawd rau pem qaum tsev xwb ces yawg hnov dheev los mus txog xwb ces yawg ib ce ces sawv pob qav kaws zom zaws ntag. Ces yawg thiaj li xav zoj tias, Ub, txhob muaj kuv yawg los pab kuv ces ntshe kuv kawg tuag lauj. Ces tag kis xwb ces yawg ces cuab tib ntxo dhia los mus tsev lawm lauj. Ces los mus txog tsev ces yawg mus tham qhov xwm no rau tej niam tej txiv, tej kwv tej tij txheeb ze lawv paub ces lawv thiaj muab tham tham ua ntu zus los. Ces kuv ua koj tsaug ntau ntau koj tus me yawm txiv Tooj Zeb Vwj, koj zaj me dab neeg dab phim nyuj vais ces kuv muab tham thiab muab piav coj los tso tseg thiab tiav hlo li qhov koj tau hnov no lawm. Muaj tej qho tej nqe kuv yuav ho muab ntxiv me ntsis rau, muaj me ntsis uas piav mus tsis meej tsis ntxaws los thov zam txim ntau ntau rau kuv tus uas tham no thiab. Muaj tej nqe ces muaj ntsis uas cov nplaig piav tsis tshua meej los thov sawv daws zam lub txim ntau ntau ua tib zoo mloog thiab nkag siab lub ntsiab. Es peb mam li sib cog lawm tias mus sib ntsib mloog nyob rau zaj tshiab zaj txuas ntxiv tom ntej dua thiab vam thiab cia siab hais tias sawv daws puav leej tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es mam li nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb.